Assalamualaikum sahabat Atif Holistik. Selamat datang di Sehat Bersama Atif Holistik. Kami akan membagikan resep-resep herbal. Dan sebelum memulai, jangan lupa klik tombol subscribe dan bunyikan loncengnya. Kali ini kami akan membahas mengenai batuk diiringi dahak. Seperti apa? Berikut resepnya. Bismillah. Kalau batuk terus diiringi dahak berat, sampai suara nggak mau keluar, herbalnya apa Ustadz? Untuk batuknya, bisa minum Senggalawa 2 jam setelah buka puasa. 1 jam sebelum sahur, Habatus Sauda 3 kapsul. Atif Holistik Indonesia merupakan produsen herbal berkualitas. Produknya telah mengantongi izin dari Badan BPOM dan telah tersebar di seluruh Indonesia. Silakan kunjungi email dan sosial media kami. Untuk info pemesanan, hubungi 0812 1015 9241